Паян Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин Председателӗн ҫумӗ Дмитрий Козак видео ҫыхӑну мелӗпе регионсен ертӳҫисемпе конференци ирттерчӗ. Тӗп ыйту – хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси. Хальлӗхе шыв пӑрӑхӗсемпе ытти коммуникацие 60 процентран кая мар хӗл каҫмашкӑн хатӗрлесе ҫитернӗ. Октябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вара 100 проценчӗпе хатӗр пулмалла. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ вара ҫак ӗҫе сентябрь ҫурричченех вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Халь вара пур ҫӗрте те хӗрӳ ӗҫ пырать. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, вӑхӑтра ӑшӑ парассипе Чӑваш Ен яланах малта пынӑ. Анчах пӑтӑрмахсӑр паллах пулмасть. Хӑш-пӗр компани кахалланнӑран е улталаннӑран халӑхӑн шар курма тивет. Тепӗр чухне тарифсем те саккун ирӗк панинчен ытла ӳссе каяҫҫӗ. Хӗл тапхӑрӗ ҫывхарса пырать, нумай юлмасть. Пирӗн тӗп тӗллев влаҫ органӗсен, ҫавнашкалах ытти организацисен хӑйсен тивӗҫӗсене вӑхӑтра ответлӑха туйса пӗтерсе вӑхӑтра пирӗн нумай ҫул квартирсенче пурӑнакан ҫынсене ӑшӑ памалла, садиксене, шкулсене, больницӑсене, поликлиникӑсене вӑхӑтра ӑшӑ памалла. Вӑт ҫавӑн чухне эпир халӑх умӗнче калама пултаратпӑр, хамӑр тивӗҫе йӗркеллӗ пурнӑҫларӑмӑр тесессӗн. Пӗтӗмӗшле илсессӗн, вӑтамран илсессӗн, ӗҫсем паян начар мар пулса пыраҫҫӗ тесе каласшӑн. Дмитрий Козык пурпӗрех ытларах халӑх шухӑш-кӑмӑлне шута илсе ӗҫлемеллине палӑртать. Мӗншӗн тесен ҫынсен те тарифсене йӗркеленӗ ҫӗре хутшӑнмашкӑн ирӗк пур. Ҫавна май влаҫӑн пур йышӑнӑвӗ те уҫӑмлӑ пулмалла, ӑнланмалӑхсене пӗтермелле. 2016 ҫул тӗлне вара пӗтӗм ҫурт-йӗр комплексӗ тӗпрен улшӑнмалла, палӑртрӗ Дмитрий Козык. В то же время, несмотря на то, что.